abangcwele kulesi simo ndisibonayo. Masicela igroup yaseNgcobo. Ene-item ikhona igroup yaseNgcobo ine-item sicela yona. Isiphi item siyaxolisa kakhulu. Ikhona inkonzo kumnandi sityebile namhlanje sinayo enye inkonzo emva kwaleyo ungaphoswa sozuyifumana enye convention ngoku-2018 njengangoku. Sicela igroup yaseNgcobo isinike item. Vale.
sibufu bukhona bakho uthathu bakho bezulu moyingcwele usamkele Thixo wethu namandla enkosi ngento yonke eqhubekile kule ndawo siyabulela kakhulu Nkosi asiyazi enye into Thixo wethu sasigazi likaYesu elayinceda impilo yethu lasilande budeni singebantu wasenza abantu yolonto nengomitima yethe sithokwe wedwa ngoba kwawedwa Nkosi yamakhosi eyasanyulela udekeni wethu namandla onke ithimbitimbo impilo yethu suvuma nayo suvuma nempilo yethu suvuma nempilo yethu ala nempilo yethu usisithandwa sempilo yethu asimazi omnye uThixo bana mandlonke sijangela tata othi sanyulalani nina athixo nyabakhonza noma kathixo bamapezi namamede babakhonza bona ayinhloko thina nana siyamkhonza Yehova siyamkhonza Yehova thina ngoba simbonile uThixo usayinakekela impilo yethu udeva lapho nathi ngoba uThixo sinakho futhi akekho ushiye ngekho siyakele enkosi moyingcwele Jesus. Sibonge kakhulu into zonke siyacela i-keyboard xa ushunyayela ithi twaka simamele ukutshotsho kaThixo ngokuthi twaka sinike uThixo ukuzola siphakamise usisu wethu ngeculo esiXhosa unambalela nevesi yokuqala nevesi yokugqibela. Sibonisa omama bonke sibonisa obhuti nosisi ngegama lenkosi Yesu amen. Andiyazi ke imizuzu nje omnye ngicela nje uveza abantwana basekhaya andizothi
babathini bese nje bebe apha bajonga bebandleni enzeni basabathandazelwe besisiphiliswa kabajoyine babili ebesisiphiliswa sabajoyina bese nje konke kuso sisiphiliswa abantwana basekhaya efemelini yami haleluya inzima lento ba ukuthunga umshumayeli ungalandelwa ukuthi akabe bathe bawufunde balandela balapha eCape Town bona so bathi bawuvande lapha bebathi sobathi sizoza apho sizobona bathe ngexa bethethe imessage sisazobukhela I appreciate the order Lord usiphokazi lo uthenjiswa lo hallelujah umtshana lo usister mabonke igama lenkosi so ke ukwenze abantu ba-protect and yazi abantu ba-protect banika isiphiliswa ulisothatha befundisa otata nomama abantu osisi kodwa yosisi yabantu abatsha ne osisi nobhuti Sunday school egameni Nkosi Yesu amen andifuna udla ixesha ngoba lixesha likaThixo limphiliswa ngokwamadikazi ndikhonza eMonti Assemblies of God phantsi komfundisi uMagugu eMonti andizongqina ke ndilapha ndisindisa izono zam zixolelwe bendisiza nabo that's why ke uningi esithi mhlawumbi sizovela pha ngapha usister Zonke sibiza niki sine-connection esinayo sijonge esiphambanweni siyaphathisana ngoba kuyaliwe endleleni she's one of the pillars obona kumile nje sibambelele nangamazinyo sincedwa ngabasisi sisendleleni ebheka ezulwini ndiyendashiywa ke-flight mna kwafuneka ndikhwele ibhasi ndiyayibona uba usathana akafuni izofika apha njengobona nje ndilalanga ndidiniwe that's why ndifike nalethi kusasa ke kwafuneka ndiyohlamba ibhasi yadileya kwathi ndasixelela uba ndifuna uza ngetshova iflight andikhulanga ngayo ndikhule ngoduladula mna so ndize ngoduladula ndisindisiwe izono zam zixolelwe amen haleluya thiya uthi akuthinwa akuphela amandla akuphela amandla omzimba thiya uthi akuthinwa
Glory to Jesus. So that is speaking life savers. Look at the
enzima ngoba na uzawupheka uzasuzijule kumfuzi. That is why there's a time of the plate. Usasamba ukhona mnyana kaMaria ngoba uba sinobanika Jesus ekitchen inithi ngendinayo bange mabalile lekhaya akasenzakalisa amathambo
ngibona kusiza omnye utata andithatha ndifake emotweni andihlala antsika ihlala yayindingalili uThixo wasezulwini ngoku ihleli inqila ithi intombazana sizayithini nathi ndiyalila ithi into yintombazana ndiyalila andimxelela kuso nxathi isithethe zonke izinto ngokungakwenzakala isithethe zonke izinto ngoba andifuni ukuphuka ilungile intaba funa bekumoya ile ntoba endeleyo nginafrobeni njengana nabantwana uma besisha nikuthenda kulapha ndithi intombazana Thixo kwabemtshilo uza omnye ke ngoku uyafika kodwa bethuna siyathandwa ngakwathi ufika omnye utata ke ngoku uyabona ubekwe emfukana yifu Thixo ukubule kwakhe yalila mnaka uThixo hamba iyamnakula nomcelo ubana angayiyeki laa nto ayenzayo hayi akufuneka iqalisile ndingambulala umeyeke Shesha wanafa. Anamafa, shesha wana awafuthi uqobo. Una support, uyithoba sani uyiqhayithi. Yeah. Ayinyame? Yeah. Yintoni bakuthi mqoke ngokubhena. Sasa kubhena bona. Wabubhena nje. Kufanele ba abanye beyeke isifundisa is-prophet leadership sabo baboyikwa ukuscreenwa uzawuthi into kaskrini funeka bekuchazwa yonke into funeka iphume le nto nithi yangizalayo enye ingahluliswa igcini uqhubeka yintoni sethi uqhubeka yintoni because funeka uscreeniwe ujonge uba le nto uzoyithetha ba into yokudlula lebanteni because noba ingahluliswa enye ayinakwakha funeke uyichetywe ichebe ndibe ncinci uthi ke yu bayichebe yancikisa kwenzani basusa ezindawo zizakwenzakalisa even if igciniwe kwakha suyithetha into mawuyibulele uzawuthandazela uzawubeka isandla gqive uthi nontombi uyibambe lento gqive insikelelo usezikhulu isityhilele ezibasibonisayo siyanayo kuthiwe yibambe uthi athi xoxosuka bazisisekele egama lakusuyesu usezikhulu isityhilele sisuka phakubo because msikelo wethu kubo mna ndikhathazele ngolwesibini leadership yam ubazoshumayela apha ngoba ndiyayazi uba ukuze ndibe effective funeka bandithandazele ootata bam ushumayeze usitsho abantu abathathu somnebhoko asafuna uva ngodade iyithini le nto kakiwe ushumayeze nje kwakukuka abantu abathathu asikababoni noba bemine sosithi hayi ootata balapha bandiva xa ndithetha iyithini ayikake ninde nabo kwasisikaniziyeke ndondisesako sitshwe nje bathathu 3 sosikayamanyelwa kanjani nasifundisa kanjani kanti because lo mzi usekhaya abisome therefore nakuko xa kulikhaya funeka kuthiwe ke ngawumise uwesingathi uqenqele ngampela utata umegama ingathi amahasha kwayaphala kawabambe phinaphileke uwabambe lamahasha uyafika uneflu uthi upunikelwa uthi lo bendisicele ulapho uzabenzani lo mntana uthi khona into athi mandizoyithetha kunikelwa ndiyalile emotweni mna upunikelwa uthi mntana wapha ithi into yintombazana upunikelwa
awungimthintelela uphunikelwa yini funela umntana hayi ucinga hamba njenga emtsipele unobani uzawundilimaza futhi okay utry ukuprotect yabona ne Thixo wethu uyaphila awufuna ukushintshe njengoba sisi uthixo akayisebenzisi into angakhanga ayipheke ngomlilo ungaphuma uthi ayandifunwa andithandwa isipho sami siyaliwa uthixo akayisebenzisi into angakhanga ayiphefethe that is why ubless into wena ube ngathi uyavota ube ngathi awufunwa ube ngabalekela komama bathi mama bhekela phasi iqondito yakho ubalekela baba kotata hayi ubalekela kosisi bathi hayi otata bathi hayi otata ubalekele ngaba ngokuthi kuthi hayi sasinonisa uyaphela ayisebenzisa uthixo nakha ayiteste ngoba ufuna ukubathemba going in and going out asebenze ngawo uthixo ungabi kovumba akosathana nje basilela kanje lungisa i-mindset yakho ukuthi xa ujonga umethethi kusipho sami siyaliwa uMiriam ebeyi-prophetess and Miriam ebephakathi kwebandla lahamba ibandla enyanga ekhona uMiriam eprofetha wangathake bowalinda lawela ibandla wahlabelela indumiso silinda liwela ibandla simdumiso ongabonwayo asisivezi kungeka wena noma ibandla liwele ngenxa yethu asithi sithi njengaliwela nje ibandla kodwa sivelela uwena sithi nzulu yamfika Numbers 27 andisimamde sawuhlala phansi ngoku haleluya sufuna ufela uzawuvezwa ngexesha eliright akho muntu ukuthanda akho muntu ungakufuniyo apha uyathandwa apha this is home ngalonke sifundele phakathi ndihlale phansi sifuna incwadi yeNumeri chapter 27 verse 1 zasondela intombi zikaTselofehadi unyana kahefero unyana kaGiliyadi unyana kaMakire unyana kaManase haleluya into endifuna ibambe kuthiwa abazasondela sikelele izwi lakho liyaphila ndala ngalo bonke egama likaYesu kuthiwa abasisi basondela into yethu bosisi ayinintsanga ayifuna usisi athi come closer mali bonke egama lenkosi kuthiwa abasisi intombi zikaTselofehadi zasondela andazi ubana ndiyifunda phi ithi zemabhudwe sondela kuthatha Moses sondela kwi-leadership mali bonke egama lenkosi ngokwesiko lobuhebhere ilifa hayi khawufunde inoba ndiyafunda qhubeka kamntakatata ndingafundi into ndingathethi into ongakayifundi ngawakela amagama entombi zakhe ezo umala unonoha verse 2 wayeka amagama verse 2 zema phambi kaMoses zasondela intombi zikaTselofehadi zawukusondela zema sathi zema zima phambi kaMoses aziqalanga ngokuma kodwa ziqale zasondela mali bonke igama lenkosi sisondela kwibandla nakwi-leadership kuthi zawukuba zema osisi bam sinendawo esimakuyo thina mali bonke igama lenkosi ukuze iministry yakho ibe nempumelelo funeka uqiniseke uba kukhona apho uzawuma khona mali bonke igama lenkosi sondela sihlobo sami wawuqume zathi zabe zibile zathi zema phambi kaMoses naphambi ka-Elazara umbingeleli naphambi kwezikhulu zebandla lonke emnyango wentethe yokuhlangana zathi jonga sondela andisondela baku wathi usondela ume
ngikhuphe sondela kumdala wensuku wakusondela kumdala wensuku wakuka nelithi usondela ume phambi koThixo lo wayizolo uThixo walelu uThixo philileyo uthethe wathini uba wafela eJambo yena wayengekho phakathi kwabadla labahlanganayo ngoYehova ebandleni likaKora ngokuba wafa ngesakhe isono engafanga nenyama yes kuba sesi yini nake ukuba igama likaBawo liqinywe phakathi kwemizalwane yakhe jonga-ke funeka ndimane ndisondele into ebangela uba singosisi kunyanzeleke uba sisondele kuJehova sifuna uba lingacimi igama loThixo ophilileyo yabona njengoba kuphakanyiswa izithixo le nto licima igama loThixo masingoneliswa into yoba licime igama likaThixo walomsi indaba ezivakaliswayo masisithandazele uba ibe zindaba zokubuyiswa kwemiphefumulo Master Amen. And abantu banesipho sokulanda imiphefumulo bathinga thina ngosisi sibathandazele ngoba isipho sokuvangela sokulanda imiphefumulo sinengxaki andithethi kwi-context yodata ndithetha kwi-context yoba mna ndikusisi olanda imiphefumulo nditsho ndithe ndiyoshumayela emonti kwakusisi ondithengela intente ndinentente yam ndithetha kuloo context ukuba bendinokujonga indlela uThixo enza ngayo ngeba ndiyabaphakamela even abo bandimkhonza nabo because imiphefumulo iyongezeka ndimisa intente bayibone ikhonza ibalaphi ngxaki asikunikela zonke ebe ngenyawo asikunikela zonke ebe ngenyawo akayenzi head count athi nala mama wayesiniswe kum nala sisi wayesiniswe kum nala Sunday school kid kathi 20 iyagcwala nje ngalikhuphi ibandla yena ndifike phaa ndishumayele unokuba ushumayela andilinkunye nabanye ndithi kubantu planeti sekufumaniseka ngokuba nezishumi sekukho kufuneka zifakwe kum omna kusiya uyayazi le nto ndiyithethayo but ngoku siyayibona imove kaThixo ukuba andiyazi ngoba ndizawuthi uThixo wenza ntoni but osisi kuvele nje kwenzeka into ongakhange uyicinge nento ongazange uyilindele nento yokubangela uba woyike alibonge igama lenkosi uba uyaqabela abantu abane-gift of evangelism banento ebadibanisayo ulula nje uvele uba bahlanu bangahamba kubahlanu
Bafuna sisibeme kakuhle. Ekuseni ndithe ngoba ibandla laseKolente likhonzile kodwa li-divided. Anditsho? Into yoba ela bandla libe-divided iyayiprove into yobana alikhulanga. Kuyenzeka uba usisonke athi engekakhuli aritshe imaturity sigqame isipho. Isipho umuntu wokuqala esimbulalayo ngumniniso. That is why xa sinezipho kufuneka sivuye otata bethu xa besifundisa. Ngoba isipho xa sithe saqama ungusisi ungekabikho matured singakukhupha bebengqini. Kuba khona amaxesha ndithi xa ndiye enkonzweni noba kusekoteni noba uthi kokwanenza umangaliso ndiye emhlanganweni esingcwabeni athi unye umama nansi i-travelet ipetrol ndihamba vangeli thetha nge-gift of evangelism ndiyithathe ndiyifake epokothini athi hayi ke xa sephuma isingcwabo athi tyhini nantseke bendingakunikanga yo okanye ndike 1,000 yento kale ndiyaphangela ndiyahola ayinokwenza into yobana ke ngoku ndiqomba mangendiyonza ixhobongwane mna bekumeba andisekho apha ebandleni kubekho abakungabathi xa sinodibanisa babini ikho nto enokwenzeka mkalimfihle. That is why kuke kufuneka uba ootata bethu basihlalise phantsi basidisayiplishe asititshe asifundise ngoba izipho azizungaqaba kodwa sifike kuthi singakhulanga sonzakalise. Isipho sakho sidubula udisayiplishiwe wenziwe umfundi siyakuthoba. Sisebenza ngezipho zethu azeqabisuke emvuselele singakhange befika ingani ngaba bavangeli. Yayiva ukuba ukuvangelisa nabo sigqobukile isihlangu mncediseni ngento yobana nibatransporte aba bantu ukuze mhlanganweni. Uyibona le? Ndine-experience yoba ndishumeza abantu basindiswe ukuba kwakushume ubani bashumeze basindiswe ndibathathe ndibase ekoteni ngemali yam ndibathathe ndibase econvention ngemali yam ndihlale phantsi ndibathungele banxibe awugqiba ukuyenza loo nto ndibathathe ndibanyuse ngethabatha. Uyayiva le? Siphinde sithi thina abakhonzi bakathi ko bephuma beyolanda imiphefumlo sibajonge nje hayi bosisi singayenzi thina loo nto. Masakhatha abakhonzi bakathi ko mabelandi imiphefumlo noma niyenze strategically angadayazi bangubani lo omsapota financial ndibani beyigroup nithi ngawubambe mkhonzi nisangathatha akazuyaziseka babambe mkhonzi ukuba sithi mabahlala apha kanjani beqapha ibhlukhwe nathi somnakalisile uthi uphangela wena sisiphiliswa uphange uhola imali usisakilisa abakhonzi bakathi kwesumela ivangeli usisa ongazazi kahle uzokwenzani kahle kahle. Abavangeli babesibona bengathandwa nosisa beyiphathi yaloo nto. Apho uzala umntwana siyaqonga sibe khona singosisi kumele sibe khona xa kuzalwa abantwana ezivuselelweni. Uba uliplantile sisimandi ibandla xa ulishiyayo i-leadership mayibe aware. Mayithini?
shumayela ngoba iveki A1 wabona leadership uyicele ize apha ungathi uzayilinda izizele baxelekile abantu babezange zakusola apha ithi tato sesiqalile sineveki yashiyeke mna ndiyacela ndiyanicele formally leadership ndithi-ke uthi xoleke uba ndiyosumela kulaa ndawo ndilindele into yobana ke bathi yiya okanye bathi mandingathini abazubona ngale ndlela ndibona ngayo abanye bazawubona laa nto uba ndiyintombazana unanamhlanje and ndiyiyo bandikhumule bathi hamba ngoshumayela njengoba xa ndicelwe endaweni ndicela kodana ndicele kodana abhuti tatumkhewane avume kabini sendivume uke wavuma kulo nyaka kabini uba mandihambe ndiyoshumayela uvuma sendivume emonti ndamnika ileta waphinde wavuma emonti ndiva sendifonela sesifika nini uyandivumela uyayiva uyandivumela qha utata ndithe mna tata le ndaba yasemonti ugama sendivumile laa tata kaloku ndisayithini ngoku ngoba ndiyoshumayela iveki emonti ngokuvuma wena into yoba kwiveki elandelayo ndibheke mna futhi uzahamba kaloku ubeka isukesi uphinde uphume yo uyabona ndivumela velavume ndithetha kaloku uzawundikleshisela nje uthi hayi nto kuyamnanangxaki ndivumise ndivumile ndithi yesonto utata uvumile kwanyanzeleka uba ndithatha isukesi ndibheke emonti ndifike emonti ndishumayele ndawugqiba ndiphinde ndibuye ndakwabe kutshayiwe ekhaya ndapho yo mona ndiyithetha ke kwabe kutshayiwe ndithi ke ngoyethi ncokam ndizawubuya ngayo nento ezisifihlo uthi kaloku ninki masambe siyodlula kuyo ndithi kanjani kaloku sisikutshayiwe kanye and kaloku sendivuba ndiyoshumayela njonga ndijonga kuzoncika sifike ngobusuku ekhaya safika ngobusuku sathanda la sabekane yasemonti sonke sathathele satshona ngayo ndiyafondela uba ukho uzawuthini uzawuyani ndisawudibana kule vesi ingxaki ndithe xa ndisithi kuthixo ndiye pha okanye ndingayi wathixo hamba iya inzima le nto usuku uyabona nje kuyifashion apha kuwe nje awunikwa pulpiti thini sibiza igazi nenyama isidumbu somfana ngokunyanzelela ubhekwa kushumayela ndabuya kwanyanzeleka ndishumele ndiqhaqabe ndibaleke ndibuye ndimandi ndiyafika apha ndithi bantwana basekhaya uthi tulukile abayazi yebo ndiyashazeka sinophambi kukathixo thina ibhayibhile ndizohlala phantsi ngokwesiko lobuhebhere lobujuku whatever ilifane linikwa abantu abangobhuti intombazana that is why kuthi xa kungathi kukho izinto zelifa ezivela kusisi kuthiwe uyintombazana suyothuka loo nto ngoba
kwenzeka njani lonke? Kuzokwenzeka njani ibandla libe imbali sikhona singamantombazana? Uthi umuntu yokusiswa lapha ebehlala esinto angahlalisani. Kuzokwenzeka njani uba iphele lonke sikhona? Thixo, izokwenzeka njani intoba izinto ebezingekho apha zibuye sikhona? Hayi, singena njani? Ngoba ingomzi walona ayingomzi wokungcola lo, ngomzi wokungcwele. Singena njani? Singena njani? Singena njani? Ubani ovula umnyango ngoba thina siyavala. Oh, siyanda. Uvule bani? Ngoba sifuna sikhangele uvulayo. Sithi buya kuvulwa. Intombazane enguloda zange ivule, kodwa yevula usemnyango. Uvule bani bosisi? Uvule bani? Uvule bani? Evule lana uvule njani sikhona? Ngoba siphethe isiciko esivalayo. Manje siphinde siyoma phambi koThixo wethu. Zange kube nje apha. Zange kube nje apha. Uvule bani? Uvule bani? Kwabana bonzakalise lo mzi. Kwabana bafaka amajeriko ewathatha ngaphandle. Kwabana baphuma apha baphila ngaphandle kwamajeriko. Baphume njani? Baphume njani? Kuba sithi bayasithathisa. Uvule bani? Baphuma. Uba sithi abhuti bethu bayaphuma bayathatha ngaphandle. Uvule bani? Uvule bani? Ubani ovulayo apha? Ngoba thina sihlele edunyelisa siyawuvala. Uvule bani bosisi? Uvule bani? Akuvulwa. Uthi wawuva. Uthi fikile ifikelelo. Uvule bani ngoba bayaphuma. Baphuma besebethe basithi uvule bani? Otata izani. Hallelujah. Cela ibandla lime ngenyawo. Is-serious lento ithethwa nguThixo. Sime ngenyawo njalo lithi eBhayibhilini. Ndafuna phakathi kwabo umuntu ozawuma phakathi nendawo. UThixo uthethe ngaloo nto ekuseni. Ezi zinto athetha ngazo ufuna abantu abazinikelayo, abazovala, abazawuma phakathi nendawo. Bathi zingenzeki ezi zinto sikhona. Come forward. Ikhona into uThixo aza kunika yona. Ngoba uma ngabe uzawuvala bazawulwa nawe. Ngoku udinga amandla ukuze abelwa nawe kube khona into ekumisayo. Come forward. Come forward. Akhona amandla namhlanje. Thank you, Jesus. Akhona amandla. Come forward. Amantombazana kishimanisa ngaphambili. Zothatha. Come forward. Rakamundi lamasata. Come forward. UThixo uthethe nange-making. Awukwazi uyoshumayela ungenziwanga. Uthi Jesu, follow me. I will make you fishers of men. Kumele ukuthi uphume uyoshumayela ntombazana wenziwe nguYesu. We give you all the glory. We worship you, my Lord. are worthy. We give you all
ushumayela izangoma, ushumayela ama-satans, ushumayela fornicators, even in our church. Kufuneka abantu abazawuma bathandaze abathi enough is enough. Come forward, abantu bomthandazo. Come forward. Ozenga phambili, uphakamisa izandla phambi koThixo, ndithathe isindimi sokuba yile nto othi mandibe yiyo namhlanje Thixo. Esi sidimo ndisithathayo andikwazi ukuhamba ngaphandle kwamandla, ngoba abavukeli bazawundivukela. Ngoku ndidinga wena ukuze ngexesha lezitonsi ndikwazi ukuma. Something is going to happen in your life. Yes, ibandla lonke liphakamisa izandla. Hallelujah. Something is going to happen. Yes. Uthi kuzawuvusa abantu abangena amagama, abantu abalahliwe enze into ebonakalayo. Akhona izandla zakho phezulu. Ayibo sonduri mamashita ka. Ayibo sonduri mamashita ka. Ayibo sonduri mamashita. Mighty God. Thank you, Jesus. Cela ukwenza lo mthandazo we-commitment. Like asithixwa kumzuzwana. Asinethe lento emotions. Asinethe lento emotions. Please, quiet. Ndanam, quiet, please. Asinethe indaba ye-emotions. Because iphuma apha ngama-emotions and we go back home. We go back the same. It is not about your emotions, but it is about your commitment to God. It is about saying, Lord, here am I just as I am. This is serious. Speaking of it serious. Asizalo kukikaza emotions zakho up. Kiliba. Cela silomthandazo uthi Nkosi uYesu. Cela ukwazi Nkosi uYesu. Noba ukho kule ndawo bangaphambi uthi Nkosi uYesu. Namhlanje ndilivile izwi lami. Ndifuna ukusondela kuwe. Ndifuna ukuma phambi kwakho Nkosi. Ukuze ndipleade icase yami kuwe. Wena unguThixo. Wena unguThixo. Can you say it like you mean it? Wena unguThixo. Wena unguThixo. Onamandla onke. Nisondela kuwe. Njengoko njinjalo. Bawuyingcwele. Ndifuna ukukhonza. Ngobungcwele. Nkosi, ngokungcwele. Tyhini bawo. Yini Nkosi, sashika wezethu seza kule nto. Kanti sizokhonza ne-lesbians. Yini Nkosi, sashika wezethu seza kule nto. Kanti sizokhonza nabantu abagay bade basikhokhele Thixo. Siyathandaza. Sizoma phambi kwakho. Sisondela. Phambi kwakho. Why, Lord, in our time?
I stand to negate the spirits. Sasekapa Chico. I stand to negate the spirit. Chico wamona mata. Wamupata wawungola. I come to be unpopular just for the sake of holiness. I'm gonna be unpopular. I'm gonna be unpopular. Only Father to preach about one thing, holiness. Hey, God, see. Utungana wako wasinga macheriko asingene. Siyawabona Thixo. They occupy big positions. They occupy big possessions. Hey, bawo, nathi bayasipripa ngemali zabo ezinkulu. Kodwa Thixo siyena. Ngegama likaYesu. Yini Thixo? Khawuzenzela bakho nawubambalwa Thixo. Uma kule Cape Town bemele into eyiyo, hayi emotions. Abantu Thixo bazawuma kule Kapa bemele into yobungcwele, hayi popularity. Bemele ubungcwele, hayi ukuthandwa ngabantu. Bemele ubungcwele, hayi ukunikwa ipulpit ezininzi. Father, we give you all the glory. You are God Almighty. You are holy. Yes, Lord, you are holy. Ungwele Thixo, ungwele. Bawo ayilola mntu elibandla. Lelakho Jehova. Noba selinemkunzi somande zifuna ukuliphatha silenzelazo kodwa Thixo nobhengu wathakalishiya emntwini kodwa ulishiya kuwe moyeni. Father, we come to you. Nanga amantombazana aseKapa Thixo. Bungenasihlambulula Thixo noba yi-10. Bawo wawuke wathetha ngemini no-Abraham esithixo xa beyi-50 awunosincedana wacaba bakho Nkosi ndiyathanda bungenosipha Thixo noba yi-10 ezawumela ubungcwele sibe zintombi ezingcwele ezawuphuma zazise icebo lakho. Siyakuthandaza Nkosi, ulungile Nkosi noba kunje. Wena usana ulungile uThixo. Bawengcwele sikhalemela ispirit sika self ngegama likaYesu. Spirit sokuzimisa, ispirit sokuzazisa, ispirit Thixo wathi onamandla obeNkosi sokuba yiboss. Siyakhalemela ispirit, ispirit Thixo sokufuna ukwayikwa. Chini Thixo kanti siphi apha sisemzini wakho sihlonipha wena soyika wena asoyika abantu kodwa siyabahlonipha abantu. Father, we stand as a prophetic voice to say iyaphela lento Thixo ngegama likaYesu. Bawengcwele asinawugcwalisa amabandla nge-lesbians, asinawugcwalisa amabandla nge-gays, asizukhokhelwa zizo eKapa Thixo ndithetha ngegama likaYesu. Father, we are prepared to be killed. Noba siqeshelwe Nkosi imbovane, noba siqeshelwe inkunzi, as long as Father we are speaking the truth and the truth only. Ngegama likaYesu. Naba Nkosi baphakamise izandla bathi Thixo beza kuwe njengosomandla ukuze uncede impilo yakho. Bazoma phambi kwakho Nkosi, baze phambi kwakho bazoma. Abanye Nkosi banengxaki ezinkulu emakhayeni wabo. Ngegama likaYesu, I'm speaking to those problems and I say dissolve in the name of Jesus. Be it sickness, dissolve in the name of Jesus. Be it whatever it is right now, siyayichabalalisa ngegama likaYesu waseNazareth. Sithetha ukuphila kubo, sithetha somandla economic well-being ngegama likaYesu. Sithetha Nkosi prosperity in their education in the name of
Ntombi zethu ezithixo, ntombi zethu ezinkosi, sinike zona somandla ukuze sibe insika yasendlini yakho. Thixo wethu namandla wonke, siyabula ngomkhosi wakho somandla omise phambi kwethu namhlanje Thixo wethu ongcwele, ukuzombule ii-oracles zikaThixo, ukuzombule iinzulu zezihlakalo zikaThixo. Bawa phinde ukumnika, phinde ukumxhobisa kwakhona yet for another service ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Babeke izandla botata before besuka nje, libeke nje izandla. Phinde ukhulu memoya oyingcwele, phinde ukhulu uthandekayo sithe Nkosi phambi kwakho lizwe linamandla elivua bomnyama baleke. Nkosi thembekile, Nkosi gorhandini, Nkosi liwela phakade, siyabonga kakhulu. Nkosi ngomsebenzi